no na, hnub no yog vas thib 14, 4 hlis, 2020 na. Tuaj dob nroj dos na, cog tau muaj ob peb as thiv no na, pas mas ob as thiv ntau no na. Ntsuab tas zog li lawm, ntau kawg na, ploj ntais pob tod na. ສະບາຍດີ, ສະບາຍດີ. ເປັນຈັ່ງໃດ ອາກາດຢູ່ອິດສະຣາແອວນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ? ອາກາດດີຫວາ? ອໍ ນີ້ເດີ CEO ນະ ໃສ່ໝວກກວ້າງໆ ນີ້ເດີ. ທີມງານລາວເນາະ ມີທັງໝົດຫ້າສະຫາຍເນາະ. ມື້ນີ້ມີແຕ່ລາວເນາະ ຮັບເໝົາຜູ້ດຽວເດີ ບໍລິສັດລາວເດີ ຮັບເໝົາມາລົບຫຍ້າ ໄທແລນກັບກຳປູເຈຍ ຢູ່ຫົງເພັກ ຢູ່ເກັບໝາກເຂືອ ແລ້ວກໍລ້າງຫອມ ແລ້ວຝັ່ງນີ້ລາວລະມາລົບຫຍ້າ. Tsis fab na, qhov no mas twb yog tsis fab kiag, tuaj zaum ua si xwb na. Tshav kub thiab tiam sis mas kuj muaj cua tuaj thiab ces kuj tsis sov luaj twg thiab. Tuaj zaum dob nroj xiu xiu na. Dos zoo tas zog li na. Lawv tso dej los raws cov xaim no na. Tso laj npab naj nyuj na, tso ib nrog ib teev ib teev na. Tab sis hnub no av tseem noo noo lawv kuj tsis tau tuaj tso dej. Ib nam ib nam no ces cab peb txoj xaim peb txoj xaim na. Peb txoj xaim peb txoj xaim ces cog rau kab na, ib txoj xaim cog ob kab, ib txoj xaim cog ob kab ces peb txoj xaim cog tau rau kab na. Yog no tseem tsis tau zoo na, kab tias ib hlis tom ntej no ntxiv ces loj heev na. Rho muag muag na, ib hlis tom ntej no ntxiv na.